alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí injiniyar Ferdous Dubaittí. Aijja Arkan Time Mediar torfótti koumolla bóli gorí kessú, koumor sámne kessú hotá hoibálla Arkan Times Mediaye mouka diyé dé yíanolla beca beci cúkuriya. NVC card, National Verification Card hoó dé yíanor babote alhamdulillah añárar leadership zedukkún asé, murubbi ókkol beggúne kanuni háisiyot ki, añáráttu yían dóille añáráttu hodukkún ki ki nuksan ókkol óibo dé, yían beggúne gura koumoré buzái diyé. Buzái di baade koume yó Allah dile NVC card yíanoré buzíyóri baade añárálla yían dórile hoddúr nuksan óibo dé yían buzíyóri yían reject gorí diyé dé yían dahá zar. Alhamdulillah, yían ekkán beci boro kamiyabi buli añí buzír. Dui nombor hotá óilde NVC card dóille ki nuksan óibo, ki faida óibo, kanun háisiyote añárar murubbi ókkole, añárar Ucco Meng sábe, injiniyar Abu Taher sábe, aró oinno oinno leader ókkole, Cúnkin sábe, boro zedukkún añárar murubbi ókkol asé, beggúnoré óde óde yían boyan gorí aiccé dé, hétolla bóli gorí gura koume yían buzí faijjé. Aijja Arkan Times Mediar mazé NVC cardor babote añáráre, añárar torfótti kessú mocuwara maiggé dé, hétolla bóli gorí beci lamba cura nohoiyóri, kanunor bútorottú nohoiyóri, sída sáda gorí gorí hoekkán hotá hoitám sair. Héçe NVC card hoó dé yían ki jinis, agottú yían buzón, National Verification. Verification hoó dé lofzó híba mani tosdik gorón. Honó ekkán cizoré tosdik gorón. Tosdik gorón mani añáráttu honó tosdik goríbar honó zorurot nái. Allah dile añára agilóti héçe asé dé yíanor sobut. Añára hámica yó agottú lóti diyó aiccí, yá yó añára di faijjum dé hé duún añáráttu sobut ókkol asé, alhamdulillah. Kanun mozin international communityré, baár decór mazé zedukkún Aung San Suu Kyi'r uore ze kessú musibot ókkol aiyér, Rohingya issue loiyóri, Rohingyar mamala yían zettúr dhoóñr ói giyói, hétolla bóli gorí duniyar sámne íbaye nizor gá nize Rohingyare hók dibálla bóli híba kucíc ókkol gorér, yían daháibálla bóli gorí, yían buz dibálla bóli gorí, NVC card, yían ekkán political step, híbaye nizor pressure, international zibá pressure forer, híba loose goríbálla, híba ekkána gorí easy goríbálla bóli híbaye kucíc gorédde. Noóile NVC card hoó dé yían híbattú honó goríbar honó zorurot nái. Híba governmentor aibár agottí híbaye bout kessú duniyaré yían sobut diíl, yían duniyaré buzáil, aññí zodi government faidde óile Rohingyar mosala yó hól gorí diyúm. Ar hókumot fai baade 100 dinor bútore Rohingyar mosala añára yían hól goríbálla kucíc goríyum. Eén hoiyóre 100 dinor bútore ze kessú maincé entezar gorí accíl, international communityré híbaye buz dibálla bóli gorí NVC card process yían cúru goijjé dé. Hákikotor mazé ibá uggwá political game, ibá international pressure zibá asé, híba loose goríbálla bóli gorí yían kucíc. Fítin héçe Rohingyattu ki ki problem ókkol asé, iín baade NVC cardor agottí híbattí aró bout kessú endilla problem ókkol, ziín niki hól goríbar accíl, IDP campottí añárar báiyain ziín asé, hítararé nizor nizor góror mazé foóñsai don. Yían ekkán short term processor mazé gorí faittó dé ekkán ham. Híbaye yíanolla kessú nogorér. Yar baade añárar mosjid modorasa ziín niki azadir sáte soli nofarér, fonná fori nofarér, híin kúli di faittó. Héntu beggúnottí yían towajju háṭaibálla híbaye ki goijjé? Híbaye NVC, ziyán niki most controversial ekkán issue, Rohingyar ziyán ekkán sobse boro issue asé, yíanoré agottú dóijje. Híbaye hoi fare, mosala yían hól noóibo dé hétolla bóli gorí. Toi yíanor mazé híbaye yó gúrai gúrai duniyaré yó dahát táibo, Rohingyaye nolodde sóiya aññí dibálla kucíc gorír, eén hoát táibo. Election ódde hottór mazé añáre international uggwá media, Press TV ttí fusár gorédde, ke tuáñra yá Aung San Suu Kyi tó ailé, hókumot ailé ki goríba, híbaye tó bút faibo fánlla, toi tuáñralla honó asáni óibo né? Yíanor mazé aññí clear gorí juab diyí media híbaré, ke Aung San Suu Kyi aiyók edde nuaiyók, añárar issue r uore honó héddur bicí forók noforibó, mogor uggwá democracy aibó dé yíanolla añára kúci. Yá, kiyá bóli hoilé, Rohingya koum hoó dé híba democracy decór mazé aibálla bicí age foijjonto bout kucíc goijjé, kurbani yó diyé. Yá yó democracy ailé yó nizor right olla democratically Rohingyaye hámica kucíc goríbo. Peacefully yar agottí yó kucíc goijjé dé asé, yá yó peacefully kucíc gorí zaibó. Mogor Aung San Suu Kyi ttú añára honó ummid norakí. Kiyólla bóli hoilé, híbaye aijjó foijjonto añáráre honó clear policy no de. Hétolla bóli gorí añára bicí ummid no rakí, yián hoiyí de, hoiyí de asé. Yar baade bout zagar mazé internationally añára zette kessú decór raza ókkol loi ya decór eddur zimmadar ókkol loi eri oinno oinno decór loi mulakat goijjí de héçe añáráre hítara ekkán buz dito bolla bóli kucíc goijjé. Hoódde yáto Aung San Suu Kyi aiccé, híba to tuáñrar mosola hól gorí dibo hoór. To tuáñra añáráre aiyóre tuáñrar zulúm ín no homot de héndilla buzór. To yíanottú aró tuáñra náki híbare kessú din thaim diba. Kiyá uggúa noya bou edde biya óiyore zodi aiyédde óile híbattú hoddin lage, gór yíanor sistem, nezam buzí dibolla bóli gorí tuáñra kessú din híbare thaim do na. Héndilla hé bottor mazé añára yó taráre hoiyí de, tuáñra zodi soódde óile, thaim dito soódde óile, añára thaim ó dibolla toiyar así. Mogor añára agottú lóti yián tuáñráre hoói di, ke híte híbaye honó kessú hás gorí gorí añárálla changes aníbo de yián añára no dekír. Kiyá bóli hoilé, añárar ziyán mosola asé, yián añárar ethnic identity-r mosola. Híba zodi añárálla zodi héddur sincere ódde óile, Borma decór koumor zodi héddur sincere ódde óile, añáráre serof ekkán nam dito honó ocubida nái, añára honó zomin no magir, añára honó ar kessú no magir, añára serof nizor nammán nizottí magir de. To báiyain, yá yó beca beci buzíbar hotá, kessú din age ódode UNHCR, héndilla boro boro European Union, héndilla United Nation, zeçé zeçé niki añárar manúic foóñsi baade, hítararé buzáiye, ziínor zoriya Bormar uore pressure forer, ziínor zoriya Burmese government ya zibá naya democratic government asé, híbar uore pressure, beca beci pressure asé. Hítararé bekkúnoré manaiyóre honó boitta añáráre ódode sibibálla bóliyóre añára alok rasta ókkol tuwar diyóre hókumot ibáye. Toi iya añáráttu ki gorá forer en hoilé, añáráttu nizor nam ziyán asé yíanor uore thiki táa forer, guñça koum ettefak, ettehad ettefak hon nuktar uore óibo, yíanolla añáráttu kissú nukat ókkol tuwa forer, uggúa national policy bana forer. Añáráttu aijjó foijjonto guñça koume ettefak óiyore uggúa policy tortib diyé dé héndilla kissú aijjó uggúa policy banai no fari. Honó uggúa Rohingya National Conference goríyore añáráttu híba gorí fara foribó, uggúa national charter bana foribó. Híballa bóliyore koume zibá abas muktalif zagattú diyaiyér híba hámaha ói fara foribó. Óile añárár mosolar hól ói faribó dé. Noóile ahéri ibá 4-5 bosór zibá term asé, 4-5 bosór baade Rohingyar mamala beca beci duror tolat fori zaibogói, añára yían dekír. Secondly, as a ground or mazé ze kessú añárár mamalat ókkol, añárár báiyainde duk goríyore nizor nammán basaiyore rakíballa bóli zedukkún kurbani ókkol der, híinolla bóliyore añára tamam zedukkún leadership bútore baáre zedukkún báiyain asé, beggúnottú hítarar modot gorí zaa foribó, hítarar himmot di zaa foribó, aññí yían bóli buzír. Ar ekkán hotá ziyán niki añáráttu gorá forer, añáráttu national policy ibá toratori bicí hom thaimor bútore banai felon sá. Añára zodi nizor gá nize yían faisala no gorí dóile añáráttu sármettú ki lager? Añára zodi nam zodi añára magi dóile Rohingya nam fai baade añára heriyar decót arenza ói baade, toi ki añárar mosola hól ói zaibogói? Naki añára hók fai baade añáráttu ar kessú, añára cúk cántir sáñte Bormát tái faijjúm? Añáráttu yían faisala gorí fara foribó. Naki añáráttu e Mog Borma ibáttu alok talok añárar ekkán alok gorí dec bana foribó, alok gorí ekkán zominolla kucíc mehénot gorá foribó. Yían ekkán añára beggúnottú faisala gorí fela foribó. Yíanolla bóliyore añáráttu RNC hoóde híba beca beci gorón sá. RNC agiyó añára kucíc goijjí dé asé. Hoógga hoókkan nam loiyóre RNC zettó giyói koum yíanor loiyóre alok confusion or cíkar ói giyói. Añára yíaiyó RNC noóileyó uggúa national charter, uggúa national policy zibá asé, híba RNC zoriya bonók, yá ar kessú zoriya bonók, kintu añáráttu uggúa beggúlune miliyóre national charter óde héndilla kessú, beggúlun guñça awam óite, leadership óite, beggúlune miliyóre kessú hotár uore ettefak ói fari dé, héndilla kessú hotár uore añáráttu zaiyóre hámaha honókkán faisalat foóñsa foribó, aññí eddúr bóli buzír. Thanks for watching. Please subscribe.